Saya berada di Maruangin setelah terjadi kecelakaan, yaitu mobil Kijang Super, karena sopirnya lagi tidur, dia menabrak tempat sampah, lalu terlempar ke belakang. Ini, tepatnya ini di Bank BRI Maruangin. Kecelakaan, untung tidak ada korban yang meninggal, hanya luka-luka. Saksi matu iko. Aro ke angka ku yawana ne. Kalau ada orang nampak ya, tenre-tenre. Lari lo ko Korea e, lo ko Korea, napa tadempo lo ko ke? Oh, tanya aja, tanya aja na leppo e. Oh, tadempo mi lo, tadempo mi lo ko ke? Bensin. Ini saya berada di posisi Kecamatan Pammana atau Maruangin. Ini. Minyak gosong dan ladde. Ya, ada. Ada kan, ada. Munri asa je jolo bang, apa? Napa lesi tetep? Amma, tau. Ambo Iri di. Ambo Iri karena apa? Oleh-olehna SMA Pammana. Oh, Ambo Iri asenna kere. Ambo Iri.